AASU Diphu Regional Committee atum pen patirpi ponsi Union Petroleum Minister lapen Assam Food and Civil Supplies a Consumer Affair a Minister mephi me kekai asai kedeng. KSA Howraghat Regional Committee atum pen Dokmoka Forest IB along pherangke amei kepadopon. Kardom, KAT News abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. All Assam Student Union Diphu Regional Committee atum pen patirpi ponsi Jakhong niphai kethom arni Union Petroleum Minister Dharmendra Pradhan lapen Assam Food and Civil Supply and Consumer Affair Minister Phani Bhusan Choudhury atum amephi Diphu rongsopi along me kekai pen kachesong asai kedeng abirta pherangke Stephen Teron pen birta nangpale. All Assam Student Union Diphu Regional Committee atum petrol lapen diesel ador kepabat aputhak Union Petroleum Minister Dharmendra Pradhan amephi me kekai lapen Assam Food and Civil Supply and Consumer Affair asaikam along ta hormu hortar keron amen pen kecho panglem aputhak Minister Phani Bhusan Choudhury amephi me kekai padopon. Laso kachesong asai along AASU Karbi Anglong District Committee General Secretary Sorjun Hanse, AASU Diphu Regional Committee President Nikip Ali, General Secretary Aldrin Rongpi pen chenglok pina an klembangphu atum chetongdunsi ardi pidun renti. যিটো তেওঁলোকে ল'ব, লৈ তেওঁলোকে ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল লেণ্ডক দিব বিচাৰিছে, এইটো অসমৰ খিলঞ্জীয়া কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰে। আৰু এই সিদ্ধান্ত তেওঁলোকে বাতিল কৰিব লাগিব। যেতিয়ালৈকে এই সিদ্ধান্ত বাতিল নকৰে, তেতিয়ালৈকে ছাত্ৰ সন্থা আমি আমাৰ সংগ্ৰাম চলাই থাকিম। আৰু অসম চৰকাৰ জনাটো উচিত, যিহেতু তেওঁলোকে অসমৰ প্ৰতিনিধি, তেওঁলোক অসমৰ প্ৰতিনিধি হৈ তেওঁলোকে শাসন বহিছে। গতিকে তেওঁলোকে যদি মাতি নাথাকে, জাতি ক'ত থাকিব? গতিকে জাতি যদি বচাব মন গৈছে, তেন্তে মাটিও ৰক্ষা কৰিব লাগিব। যদি যেতিয়া মাটি থাকিব, তেতিয়াই জাতি থাকিব। গতিকে আমাৰ খিলঞ্জীয়া আৰু আমাৰ খিলঞ্জীয়াৰ ভূমিপুত্ৰ আমি বেলেগক আমি কেতিয়াও আমি সমৰ্পণ কৰিব নিদিওঁ। তাৰ কাৰণে আমি তেজ দিম, কিন্তু আমি মাটি 1 ইঞ্চিও কিন্তু বেলেগ বহিৰাজ্যৰ মানুহ আহিব, ইয়াতে দবদবাই কৰিব, আমি কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। আৰু দ্বিতীয় কথা হ'ল, যিহেতু এতিয়া বৰ্তমান কৰোণা ভাইৰাছ গোটেই দেশ যুঁজি আছে, তাৰ লগতে বিজেপি চৰকাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ নেতৃত্বতে ডিজেল আৰু পেট্ৰল দাম যিহেতু তেওঁলোকে বঢ়াই আছে, তেওঁলোকে এইটো সাধাৰণ মানুহৰ পৰা তেওঁলোকে হাৰাশাস্তি দিছে আৰু পেট্ৰল আৰু ডিজেল দামলৈ তেওঁলোকে ভ্ৰষ্টাচাৰ কৰিছে। গতিকে এইটো বন্ধ কৰক আৰু যেতিয়ালৈকে দাম নকমে, আমাৰ অসম তথা আমাৰ যিমান আমাৰ ইয়াতে তেল খান্দা জেগা আছে, আমি বন্ধ কৰক। লগতে ফণীভূষণ চৌধুৰী যিহেতু খাদ্য বিভাগৰ মন্ত্ৰী, তেওঁ যিহেতু এতিয়া কৰোণা ভাইৰাছ গোটেই যি দেশত যুঁজি আছে, ঠিক তেনেকুৱা সময়ত আমাৰ অসমত যুঁজি আছে। গতিকে কেলেংকাৰী কিয় হৈ আছে? তেওঁ যদি এটা খাদ্য বিভাগৰ মন্ত্ৰী, তেওঁলোকে ভালকে চোৱা নাই। গতিকে আমি তেওঁক সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ, যিমান দুখীয়া আৰু যিমান অসম বিভিন্ন প্ৰান্তত তেওঁৰ যোগান দিব লাগিব আৰু যিহেতু তেওঁৰ বিভাগৰ কেলেংকাৰী হৈছে, কেলেংকাৰী বন্ধ কৰিব লাগিব। যদি কেলেংকাৰী বন্ধ নহয়, আমাৰ এই সংগ্ৰাম আমি আগবঢ়াই যাম। আপোনালোকে আজি কাৰ কাৰ পুতলিকা দাহ কৰিছে? আমি আজি পুতলিকা দাহ কৰিছোঁ। অসম চৰকাৰে যিহেতু সিদ্ধান্ত লৈছে, খিলঞ্জীয়াৰ ভূমিপুত্ৰ সিদ্ধান্ত লৈছিলে, এইটো বাতিল কৰাৰ দাবীত আমি ড্ৰাফ্ট আমি পুতলিকা দাহ কৰিছোঁ। লগতে ধৰ্মেন্দ্ৰ প্ৰধান, Union Minister of Petroleum, লগতে আমাৰ ফণীভূষণ চৌধুৰী, খাদ্য বিভাগৰ মন্ত্ৰী অসমৰ। KSA Howraghat Regional Committee atum pen Jakhong niphai kethom arni Dokmoka Forest IB along pherangke amei kepadopon abirta pherangke James Milik pen birta nangpale. Pherangke amei kepadopon along kaningjepon ateng ke KSA CEC akongchunbang Thangsing Timung aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi lam kangtang pen kethak kaningje ajoksi pini nelitum ahin penta pherangke amei phapon nangkoklo. Athema Thangsing Timung alangli ko-an lone dode sangse pen rat asai keklem pipon non laso coronavirus avur isek setame alangli Karbi Anglong angkang laso avur keso ahem konatnat ma kedo adim an tame humri damkri abangphulo. Anparta me KSA ingthirvet atum aphan thang aphu kave alam kesoi tap ke nelitum Howraghat Regional Committee a KSA pen ke mantu neta EM Khonsing Rongpi alam kedeng un-e. Lasi EM Khonsing Rongpi aphan arpu pen pasunvek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan alanglitum pen kachiningripon pado. Kang-an pen setame nelitum alangliphan thang keklem amo ason theklong thekdam longle lapen alangli je kachiparoka apusonsi alangli ke lapu kemathapon dokoklo lapen alangli je lapu-an klemji, rat asai klemji pulote, rat aphan klempiji pulote alangli lapuson ke chigi chethan along setame alangli lapuson klemkledet nangji pulo. lam sitame alangli ningje pon nang pame nangji apotlo. Lasi nelitum Karbi Anglong angkangpi Karbi Student Association akongchunbang aphan lam kangtang pen kethak ajoine nelitum ning kangsamse chenamlo, si alangliphan pinrem pamelo. KCS asai hem Taralangso along Jakhong niphai kethom arni Karbi Lo Charli Jutang Aterang ahin pen 2020 aningkan abaha online Karbi Lunbarim chepate along kehaidun atum aphan nong-e kepajir ajaimek padopon. Singja Tisso pen mei kachepahemphu ponsi nong-e kepajir amei pangcheng ponlo. Laso along KCS ameiphu Chandra Singh Kro, nominated MAC Sima Ronghangpi, Karbi Anglong Morning Star Principal Diganta Teron atum chetongdun. Kachepatedun pen kehai atum amen mate winners lake Haberam Ingti, runners up Rupmili Milikpi, second runners up Sona Singh Timung, lapen consolation prize anong-e kelongdun atum Manoj Ingti, Samson Ingti, Arti Chinthongpi, Manai Ingtipi, lapen Rengsika Katharpi atum henlo. Kadokave kachepate along kehaidun atum aphan nong-e pi pajir ponsi mei mesen ingsamjin pen pachun pon. Lunbarim kachepate ajaimek along dihin kirap kipidun atum lake CEM a-PA Mongor Singh Ronghang, Diganto Teron, Barnabas Killing, MAC Sima Ronghangpi atum henlo. Non malomso aphan birta amung tonpon ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, et cetera. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, et cetera. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihinomo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Amri constituency keparlo Jakhong niphai kethom arni Amri Block Development asai hem along Amri Block Congress Committee ameiphu Hemari Kro arideng pen JE Padmeswar Medhi arideng pen pura lo pajirdam. Labangso asai along Block Mondol Congress Committee akongchunbang Wonder Ingti, Amri Mondol Congress Committee ameiphu Dinai Amsong, bangphu atum Dilip Singh Hanse, Gulap Singh Puma, lapen Duar Amla Mondol Congress Committee tunmeiphu Longsing Bey atum ta chetongdun. Alanglitum pinpur lo kepajirdam lake India man kedo India President Ram Nath Kovind aphansi panonglo. Labangso pinpur lo along non kedobom BJP sorkar kejapon along petrol lapen diesel ador kepapat aputhak lapen Modi sorkar kejapon ningkan throk angbong excise duty along tangka kepapat pen jangthu ador kebat aphi sika kuti krenerkep atangka Modi sorkar kedobom along rat atum aphan kepasung aputhak labangso pinpur lo pen ningduk chepaklang. Karbi Prime Time abang ke lapu-ansi kangton pa-iklo, dome thakme, kurvangthu.